Limih apümnü Abüdongba te khi thsa, künyangnü Abüdongba müpang. Abi yang akünyang khi thsa rong. Abüdongba tsü Tsingrangba-e pü müdheng. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa abi müyurü, ihsa abi santi. Amübükuh takhüm ko abi kuyonglang anengse cho züdung. Abi nengseng, abi neng müwajüng. Tunüo Abüdongba tsü atsa, abi amüi achangka mühle, ko abi longlangchehba shang apüm la lile. Nengsekhi tsü khüdu, hi Tsingrangba yu lile, Tsingrangba yu khu ihsa apüm müwajüsang. Tsingrangba khyang du mütozah anengse ko ahi chetichehre. Hiba nyanyasü, yutsirü, yutsilarüti, azarü, azirü, khütoi, ashuko amünyilanü, Tsingrangba mübünungba, hiba, amüsa kukhüm pohki zürunü liro, nührü apüm, au atsu anü müsa nengla künyangsinü, khyüchore, ihsa atetinü, ihsa yutsi khüdu, lasing khüdu, anmü khüdu, lümlong khüdu thsanü Tsingrangba nengse mübüba tikehnü wünung. Hiba bekhyah ihsa yutsirü apümnü khi khüdu thsanü ihsanü Tsingrangba mübüba mütozah tikehnü wünung. Kishiki tsenya roreba maya 264. Hiba bekhyah khi khu Tsingrangba yusi hirunungba kuno mülung khyang bekhyah kangthu yohpüchüre. My soul finds rest in God alone. Salvation comes from Him. My hope is found in God alone, and we will trust in Him. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. For He is now my rock alone, my refuge and my song. A fortress found in God alone, for You alone are strong. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. God is strong and God is loving, teaching we have heard. By His guidance we are growing, daily in His word. My soul finds rest in God alone. Salvation comes from Him. My hope is found in God alone, and we will trust in Him. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. Angkhitanangba nengdang, atsürise ihnü changtanyüre. Ihsa, khode ihsanü azengtacho la thingernang, hiba dangkhidangnangba, hi ahi azengtacho lanü, atsürise tikehchoba, Genesis lanü thingkhang la lile. Genesis lanü, ako Tsingrangba te chotachoba, Tsingrangba te kihchichoba, atsüta ihsanü ngure. Ko hiba dangkhidangnangba hi tsü tokhang la Tsingrangba te thaptaba, Tsingrangba te communicate thsaba, chotaba yo khüdu lile dangkhidangnangba tsü. Ko ihsa yo yutsirü akang la hiba dangkhidangnangba hi tsü khütang adrongdi khüdu. Atsünü dangkhidangnang yunü papa papa te ihsanü adrong khere atemi ihsanü dangkhidangnang khyako. Ta hiri apüm yola khode ihsanü lümkehnungba khüdu tsü, Tsingrangba te ihsanü amünyi yujeba last king lanü, last king asoba lanü, Tsingrangba amünyi shenthen de bana nü hütsütade, Tsingrangba-nü ihsa yu yuva mii yuchichare, ang Tsingrangba-nü ihsa yu dangkhidangnang yuchichare, lalingchare, ko hütsüba Tsingrangba-nü ihsa khyang answer thsare. Hütsünü dangkhidangnang khürüla, ade ade dangkhidangnangbo lalingchiba, dangkhidangnang khürüla, khülibo lalingchiba, Tsingrangba yo akyang, Tsingrangba yo abi khyala, hütsürüsü lalingchiba tsü, hütsürüsü thsare. Hütsünü ihsa yo yutsirüti akang la, hütsürüsü yutsirüti, yutsirü azarü azirü mühle, ihsa apüm akang la, yutsirüti, believers of Christ, ihsa yo akang la, hi tsü khütang atungde khütoi, dangkhidangnangba hi tsü, khütang atungde yola tsü, atungde yoba tsü, hiba dangkhidangnangba lile. Hütsünü hiba dangkhidangnangba la tsü, tase zele, ko hiba dangkhidangnangba khunü, nü Tsingrangba te connect thsakore, nü Tsingrangba te chothachire. Ko hiba dangkhidangnangba khunü tu, Tsingrangba-nü nüsü alaa tsüptsinü müdhere. Nüsü Tsingrangba-nü alaa hütsürüsü chomangre, müwajüre. Hütsünü hiba dangkhidangnangba hi tsü, ihsa yutsirüti akang la hütsürüsü khütang atungde lilenü ba tsü khüdu. Azengtacho la, thingde, azengtacho, hi azengtacho la dikehbo ro asi azengtacho ta chila dangkhidangnangba nengdang adrong hütsürüsü thranü lile. Ta ihnü atsü khüdu, ihsanü lede Sunday school lanü memorize thsaliba khüdu yonyüba tsü, Jeremiah 33 arüh 3 la yoba tsü, cho, au Tsingrangba-nü ihsa te yoba, ning alithribong Tsingrangba-nü yoba yueko hi. Atsü itsing rüba, ite tsing, amüsa pekhyala. Ashibülung kula tu mah tanye sila, müsa pekhyala ite tsing, ko ihnü lalingnung rüba. Ihsanü Tsingrangba khyang tsikhang la Tsingrangba-nü lalingnung rüba. Ihsanü atazünü azarütinü uwa uwa tside aunü hao rü mah tu. Khüde khüde müpa müteng ya. Mah ita ita tsishide hao ta rü mah tu. Hütsü kyo. Ite tsing ihnü lalingnung rüba. Hütsübo nührünü mümüdhecho. Nührünü mümüdhecho. Ihnü anyemüyanung ko anyekanung yu yonung rüba. Hütsü ihsanü abi tsikhang la. Ihsanü mümüdhechoba, anyemüyanung ko anyekanung yu tsü, hütsüba, au Tsingrangba, akang liba Tsingrangba, hütsünü ihsa te yonung e, kang yonü lile. Dangkhidangnangba alang adrong lile. Tanye ihnü alang müyalanü, hütsürüsü changtanyere. Akhudeba dangkhidangnangba tsü, hütsürüsü Tsingrangba khyang ahechi, athechi jüba yo. Anyüuba la tingkang la Tsingrangba khyang anengse jüba. Asangba la tingkang la ihsa mülang nyingchoba. Mülang nyingchoba, mülang yangchiba. Amüyuba la tingkang la Tsingrangba te kihchiba. Ihsa yo Satan nengdang kihchi chingba. Hütsürüsü. Hütsünü. Hila ihsa yo yutsirüti akang la ihsanü tingkang la Tsingrangba khyang ahechi jünungba, Tsingrangba khyang athechi jünungba, hütsü khütang atungde khüdu lile. Ihsanü lede adrongbi dangkhidangnang khide, parü thsanangnü lede kurümrü nengdang la khabi la mülümchede ihsa kukhi nengdang dangkhidangnang khyaba. Aya, ihrü khyang jünü mahla la, parü tsurü nengdang la mülümche, ta ichi tsurü nengdang tu lümche. Nü tsurü nengdang lümche, itsurü pass thsasohnü. Itsurü exam la kongosongnüba, hütsürüsü khyaba. Ta hütsüri apüm tenü akhudiba dangkhidangnang atungdeuba ihsa yutsirü akang la khüdu tsü, akhudiba tsü Tsingrangba khyang ahechi jünungba, Tsingrangba khyang thichinungba, Tsingrangba khyang hechi thichinungba, adoration, prayer of adoration, hi khütang hütsürüsü atungde lile. Hütsünde hiba hi tsü ihsa yo, ihsa yutsirüti yo atungde lile, tunüo khang la Jisu Khrista au Tsingrangba, abi tu tsü hütsürüsü ihsa thribong, ihsa tsungdibong, akang liba Tsingrang, ko ihsa khümchobong tsü lile, hütsünü abi khyang ahechi jünungba, anengse jünung, athechi jünung tsü khütang atungde lile. Yangthsarü David-nü sü khode ihsanü rothap, akhudiba rothap la thingrünang yangthsarü David-nü sü, hiba akang liba Tsingrangba khyang ahechi athechi jüchoba hila ihsanü ngure. Akhudiba rothap 29 arüh 11 lanü 42 nü ba khang la tsüla ihsanü tsitsanü ngunung. First Chronicles chapter 29 verses 11 to 14. Hütsüla ihsanü ngunung e. La yangthsarü hiba King David-nü yoba tsü, Tsingrangba te yoba tsü. Nü arangcheh, hütsü. Nü arangcheh ko re aze. Ahechi ko athechi. Ninglang ko alila. Licho apüm michah nü yangthsaba lile. Cho, Tsingrangba khyang hechichoba, Tsingrangba khyang thichinü yochoba, hila ihsanü ngure. Arüh 12 la thingala, aliba ko kuthsi apüm nü chahnü rore. Cho, ihsa sisacho müdhecho, ihsa mükapchonü mah, ta hiri apüm tsü Tsingrangba chahnü roreba. David-nü sü Tsingrangba khyang tsü yusa ahechi jüchoba, athechi jüchoba. Ko thali khinü ba khang la, nünü lüpcho, nüre ko zinü thsare, nüre ko nü zinü thsare, ko nünü amüla ko rezeh kangsohnung kohle, pü Tsingrangba khyang David-nü yocho. Arüh 13 la tingkhang la, ade, ihrü Tsingrang, ihrünü nü khyang nengse jüre, ko ihrünü nü ahechi nengsere. Cho, ihrünü nü ahechi anengse jüre. Ihnü adikehde, ihsa shiplong dikehde, nengsekhi tsü khüdu hütsü khiko. Hütsü kyo Tsingrangba khyang hechinungba, Tsingrangba khyang tichinü tsürüsü anengse jünü dangkhidangnang khyaba. Arüh 14 la thingnung. Ta, I müyurü ko ihnü nü khyang tusü müchacheh. Tunüo lüpcho tsü nü chahnü jiyü lile ko ihrünü nü puyo du thali jüre. Cho. Akang sü thsalenye Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho, kuthsi lisi thsalenye Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho, lüpcho Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho. Abüdongrü tsü abi lile. Ko abinü ihsa khyang müjüba, lang khüdu ihsanü asi abi khyang jünung tusü mühle. Lüpcho abi chahnü rore. Hütsünü David-nü yoba tsü, hiri apüm tsü nünü jüchoba lile. Ko nünü jücho du thalinü tsürüsü nü khyang jülire pü khang yochoba. Ihsa kuthsi amübü thsang, ihsa akang mübü thsang. Ihsanü akhabi amübüti langbaba ti khiyoko, hiri apüm sü thsalenye cho. Tsingrangba-nü ihsa khyang jüchoba lile. Tsingrangba khyang thali tis ihsanü, thali hütsülanü throcheh ikya. Tsingrangba khyang mübüchoba ihsanü ngure. Tsü kangkang hi, ihsa dangkhidangnangba kang khüdula, ihsa dangkhidangnangnü royade. Yutsürüti, ihsa nü kula, nünü nü tsuzarüti nü phalongnü, nü thrilarü tsü phalongnü dangkhidangnang khyade. Tsingrangba-nü nü khyang ku atsa müwajüpü, hütsüba tsingkha nyübong rode, maha nyi toi wümsede, ku hütsübo ki tachinü lisohba khyanglangnü Tsingrangba khyang anengse jüre müjüro. Ihsanü, kuthsinü jüba du mah, tanye hütsüri apüm sü lümthingnü, nyanya mükhu roma mükhu Tsingrangba te künyangrenü, Tsingrangba nünü jüchoi, nünü müwajüchoi pü yonungba tsü khütang atungte, atungte lile ihsa yo akangla. Anyüula ro thingde Thanksgiving prayer, Tsingrangba khyang anengse jüba, Psalms, nengsekhi 7, arüh 17, nengsekhi rila thingkangla, adrongla Thanksgiving prayer thsachoba hila ihsanü ngure, Tsingrangba khyang anengse jüchoba hila. Ko hiriri thingnübade, Tsingrangba-nü atsarü lanü kyangjüchoba nengdang Tsingrangba khyang anengse jücho. Arorüti khehlanü Tsingrangba-nü tsungdichoba, khümchochoba khyangla Tsingrangba khyang anengse jücho. Mahkhangla Israelites ti thingde, ahi zingdachoba khyangla. Arüh ayurü surolanü nyüche kangnü nü chürochoba, hütsüri apüm shulüm arühnü Tsingrangba khyang anengse jücho. Cho. Tsingrangba khyang anengse jüchoba ihsa, hütsü ihsanü ngure. Mosa ko abi yo afü Mariam, anyünü Tsingrangba khyang anengse jüba dangkhidangnang khyade, anyünü khimi thsacho ya, Mariam-nü khimi tangcho, abi musician khüdu e, hütsü khimi thsanü Tsingrangba khyang anengse jüchoba. Hütsünü ihsa yo akangla thsatsü. Anengse jüba dangkhidangnang hi tsü khütang atungte khüdu lile. Asangba la ronung, mülang nyingchoba, mülang yangchiba. Repentance. Ezra chapter 10 verse 1 lanü khode khinü bernang ropo thali apilang king chapter 9 lanü ihsanü khiding kangla, Judarüti, Israelrütinü tsürüsü Tsingrangba yuzeng la sanü arühnü foreign larüti te, hütsürüsü kuthri yangthriba, hütsürüsü licho, ko hütsüba, hütsüta kuthri yangthriba, müshürta liba khunü, arühnü Tsingrangba, Israel Tsingrang mii pehjüpü, apa Tsingrang, kyothri Tsingrang, aparü, hütsürüsü Tsingrangti mübünungba tikehcho, yutsürütinü mülanü tsikhang yacho. Ko hiriri apüm tsü Tsingrangba yuzeng la saba tsü ngude. Hila, yuzeng, Tsingrangba yuzeng la, ahangcheh, hütsürüsü, nyitsarü Tsingrangba yuzeng, ahangcheh, tsapnü liba, müthenü liba, bichinü liba, kangla, liba, nyitsarü khüdu, Ezra, abinü hütsüri apüm thingcheh ngude abi khütang longricho, ko abinü amübükuh bede rocho. Amübükuh amünyiro pü kangla abinü amübükuh bede, abi müling. Ajingki roinanü abinü alisunü khungnü longrinü mission abinü tranü Tsingrangba te dangkhidangnang yade. Hütsüde Israelrüti khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu, aurü, atparü, azarü, azirü, apüm shibülungnü robo khanglang, nyitsarü mükhilungnü Tsingrangba te dangkhidangnang khyüchoe pü khanglang, hila ihsanü ngure. Arühnü adela ihrü turüti, ihrü jümürütinü thsamiro choba, hütsüri münyiti apüm nengdang mülang bichang pü khanglang, arühnü shibülungnü tsürüsü dangkhidangnang khyüchoba, hütsü ihsanü ngure. Arühnü mülang yangchichoba, mülang chingchoba, hütsü ihsanü ngure. Hila mülang chingba te khangla tsünü, ihsa yanglinü thsamecho nengdang tsü ihsanü mülang chingnungba tsü khütang adrongte. Ihsa palu yo münyi nengdang tsürüsü Tsingrangba te mülang chingnungba tsü khütang adrongte. Ihsa turünü thsamechoba mülang chingnung tsü khütang adrongte. Ihsa tushalanü rocho ihsanü mümüdhe. Nü ta halang tushalanü rocho, nü u halang tushalanü rocho. Ihsa parü yo, parü akang kherüti, mako kherüti, hung trahlanü rocho tsü ihsa tu khüta tsü thsami rocho ihsanü müyoche. Hütsüri apüm turi jümürü thsami choti münyide apüm yangchide mülang chinungba tsü khütang atongde. Ihsa palu münyi tu mahpü. Hütsü yangchinung, hütsüba khangla ihsa yanglinü thsamicho, ihsa adela ahungnü thsamicho, atrahnü thsamicho, yangdongnü thsamicho, jümürüti turüti apüm nengdang ihsanü yangchinü mülang yangchinungba tsü khütang atongde lile, azengtachola ihsanü tsitsanü ngure. Hila, nyitsarü khüdu, yangthsarü khüdu aningnü, ihsanü lede hütsürüsü yangthsarü khüdu aningla yuchinü lire. Ahab yangthsaba. King Ahab ba tsü ihsanü lede yuchinü lire. Hütsü King Ahab hütsü süba khanglang. King Ahab khode süchonü arorüh khila Tsingrangbanü hütsürüsü abinü Naboth yu vineyard hütsürüsü kingchinü anyipinü ramütsa nguchiba kingchinü khete. Tsingrangbanü choyohcho kyo abi akang khode asü mütocho arorüh khilanü sücho. Hütsüba khanglangla adela Moabrütinü Jerusalem, Israel te nyümnü yamüsucho Moabrütinü. Ko hütsü arüh Israelrü nyümnü Moabrütinü yamüsude arüh tsü yangthsarü mülicho. King Ahab tsü sobeko yangthsarü müli. Acho tsü arühnü king asi khüdu hütsürü tsü throcho. King asi khüdu throcho, king aning Ahazia bo khangla asi khüdu throcho. Hütsüba new king of hütsürü tsü Samaria yo new king khüdu throcho. Ko hütsüba new king asi throba tsü tsü. Ihsanü azengtachola khode 2 Kings chapter 1 verse 1 lanü hütsürü tsü kinü the whole chapter verse nü tsüla detail yuki ihsanü ngunung. Khode hiba asi king tsü throchonang tsütade, hiba asi king nü abi king palace la, hütsürü tsü upper room la khütanü abinü nguchi yachireba. Kamütheo, ihsa yo azengtachola nü la hütsürü tsü te tsitsanü mütanyi English yo Bible pirnü English la bakhangla tsüla tsitsanü ngunung. Abi upper room la khütaba khanglang abinü sing nguchiti. Kamütheo khürü thsanang lichoba hütsürü repairing tsü külüpchi yacho tsü. Hütsürü tsü abi upper room la khütanü hümkya hümla nguchi yadela. Abi tsülanü chapinü hiba new king tsü münümchireba, ngasechireba. Ko hiba king hi tsü mütsarü khode ngasechonang tsütade abi yamüsu mütsacho. Hütsüba khangla abi tsü thinü wünü abi yo yüpchila yüpsohchireba. Hütsü yüpchonü lide hiba king hinü tu nguchicho. Hiba king hinü adela abi yo messengers ti, riwü thsarü, yuhi müchirüti, adela yang khüdulang tsü müthehcho. Hiba king hinü abi yusi hi müchirüti müthehba tsü khüde müthehcho khangla, adela Ekron yo tsingrang, Ekron yo tsingrang mübüba, adela Baal-zebub, hütsüba temple lang tsü, messengers ti müthehcho. Wüpü khangla hütsüba Ekron rü tsingrang mübüba hütsüba mütümla tsü wüng, pü khangla adharü te tsü tsingdhing, hütsüla te dikehrüti thsanung, hütsüri te tsü tsingdhing, yusi hirüti te tsü tsingdhing, ih tsü ih akang, ih hiba münümba lanü ih kyang mükyangnung, ih akyangba ngunung müngunung, hütsü wüpü tsingdhing pü khangla riwünungba müthehcho. Khode azengtachola ihsanü kinü chüronang hiba khütang interesting part e. Hila hütsüri nyitsarüti tsü, hiba king yo yusi hinü arüh tsü hiri messengers ti tsü khode wünü hütsürü tsü yachonang hütsütade. The angel of the Lord told Elijah. Tsingrangba yo riwürünü Elijah te tsü yochoe. Cho, yamüsung, ko nü tsü langlang tsü wüng. Ati hiba Ahazia king asi kheh throko abinü yuhi müchirüti adela Ekron tsingrang yanglang hütsürü tsü tsingdhing sohnungba wüsohlale hütsünü arüh yanglang tsü lang yasanü, lang isanü chowüng. Chowüpü khanglang arüh te tsü yong. Arüh te tsü yong, Israel la tsingrang mülirü mah-o pü khanglang arüh te tsü yüpang yong. Hita thsapü, arüh hiri messengers ti te tsü yong, sünü nührü khyang yusi hinungba müthehcho, hütsüba nyitsarü te, hütsübi te tsü wüpü thalinü nührü back thsanü wüng, ko abi te tsü yong. Abi hütsüba yüpchi lanü müsuronung nü, hütsüba yüpchi lanü abi asümi mütonung pü, wüpü yong pü khanglang, arüh khanglang thali sohcho. Ko khode, hiriri arüh müngalanü ihsanü, amüngalanü thingnü choba khangla, hiriri messengers ti tsü hütsüba azikeh pung Elijah sirü cho tsü, arüh Elijah nü khode yochonü, arüh trako, arühnü hütsülang tsü müwü, arüh khanglang thalicho. Thalipü yangthsaba king yanglang wüpü yusi tsü khode yochonü hütsütade, hiba king nü khütang azi chürocho. Khütang mükünyang alung müsanü. Hütsüsü Elijah tsü khüde lirünang rang hirong. Abi khyang arrest thsairong, rang hirong. Ko khanglang müpsehnungba nengdang tsürüsü. Khütang zi chüronü abi lung müsanü tsürüsü. Amonoti müthehcho, abi yo sipaiti, nyitsarü thanyang. Nyitsarü thanyang throchehcho ko thanyang yola captain khüdu zenü tsürüsü müthehcho. First group. Hütsü müdhecho khode hütsüri müdhechonü hütsütade. Hiba Elijah tsü azung khüdu la pümyacho azung atsing la. Ko abi tsü hiba azung atsing la pümyacho ko azung atsing lanü arüh tsü chachungrüba hiri sipaiti yangthsaba king nü müdheba. Sipaiti tsü chachungcho hütsütade hiri sipairü yo leader arüh nyitsarü thanyang yo captain, captain banü yorüba. Adela man of God. Yangthsaba nü tsütale, nü tsile, rung, chürung, azung lanü chürung. Yangthsaba nü tsile pü khang yocho. Acho tsü Elijah nü abi yuyoba tsü ihnü ta khinung. Hila, hita yocho arüh, hila achinglang khinü choba khangla 10 la. But Elijah replied to the captain, "If I'm a man of God, let fire come down from heaven and destroy you and your 50 men." Pü khangla yocho. Ani mianung e. Hiri sipaiti yo captain nü, "Oh, man of God, chürung, chürung, yangthsaba nü tsile pü yo." Ha, apu pela nü chocho e, "If I'm the man of God, ate ninglang nü michang tsü chürung, michang chürung ko, nü yola nyitsarü thanyang sipaiti ko nü mii trapsesong, taksesong pü khangla." Khode Elijah nü hi yu hi chochonang, acho sü ayu choying nü, ninglang nü michang chüropo, arüh nyitsarü thanyang ko captain tsü mii zenü trapsechirüba, ani mianung. Hütsüba tikehko, tikehbo khanglang la, yangthsaba king nü thali desü lung müsa zi chürocho, thali desü another group müdhecho. Nyitsarü thanyang sipai ko desü, thali captain khüdu chochebo, second group müdhecho. Second group sü roko, second group sü adela rochide, Elijah tsü asusu azung chah du tsü abi tsü ya pümyacho. Azung lanü achinglang müchüro. Acho tsü azung la pümyade thali desü, hiriri second group yo captain nü sü yoko, man of God. King nü nü tsütale, nü ate zanü rong pü khangla tsicho. Hütsüde tsü, thali Elijah nü same yu tsü yocho, sako yu tsü. "If I'm a man of God, ninglang nü te michang chüronü, nü ko nü yola nyitsarü thanyang tsü trapsesong, changsong pü khangla yode, yucheo sü second group rü mii, apüm ninglang nü michang chüronü, arüh trapse khang chürüba. Ani mianung, taksecho. Hütsüba khangla, adela hütsüba yusi tsü, apüm nü yuchiyale, müdheyale. Hütsüba thali desü king nü nyitsarü thanyang chorüba. Thali desü nyitsarü thanyang choko, select thsako, ko nyitsarü thanyang michah captain khüdu chocho. Captain khüdu chobo khangla thali desü third group tsü müdheko. Third group müdheko, third group nü sü. Hütsüta wüde tsü, wüchide tsü, asusu Elijah tsü azung chah du tsü pümyacho. Acho tsü hiba third group yo captain nü tsüla, achinglang nü shungchi nü mütsichi. Tanye, hiba third group yo captain tsü abi atsenü tse khütacho. Wüpo Elijah khode azung chah pümba, mütümchichonang tsütade, abinü amükhonü alithung, alila thungrangnü, tsü kneel down thsanü abinü sünü wünü kihchicho. Abi kihchiba tsü. Iya kang, yanglilüm ita süsoh, i khümchong, spare my life. Pü khang abinü kihchicho. Yanglilüm ita süsoh ko hiri, nü yo servant ti hiri sü khümchong pü khangla yocho. Apo arühnü müdhele, group anyütingnü michang nü trapseko ta hütsüta ihrü chah ta tikehsoh yanglilüm ihrü khümchong pü khangla abinü. Wüpo captain banü ali sünü mükhonü kihchichirüba. Kihchiko hütsütade Elijah nü abi khütanung abinü lümthingnü lide, ani mianung khüdu sü thali, verse 15 la. Then the angel of the Lord said to Elijah, "Go down with him." Hütsü ani mianung e. Hütsüta captain banü amükhonü kihchide, ninglang river nü, Tsingrangba river nü Elijah te sü yo, tatra, ta wüng, abi yola tsü wüng pü khangla wücho, khode wüpo khangla king yo palace shicho, king te wünü shirüde, king tsü abi yo, hütsüri sü, abi te chotade king te yocho. Tsingrangba-nü ite yoko, nü hiba yüpjila nü müsuro, nü müsuro khunung e, tunüo khangla, Tsingrangba-nü nüte yore, Israel la Tsingrangba licho mah-o, pü khangla Tsingrangba-nü nüte tsingdhingre cho. Ko nü yo question, nü kyanung mükyanung, hütsüba alalingba tsü Israel Tsingrangnü müchachehnung mah-o. Nü tuepü, apa Tsingrang, singlungrü müpapa Tsingrang ti yangchinü tsicho pü khangla, hütsüde la Tsingrangba-nü mükünyangba yu tsü Elijah-nü, hütsüba king te tsü yocho. King te tsü yocho ko, apa tunüsü mah, ta nünü Israel Tsingrang te mükichipo. Nünü apa singlung müparü Tsingrang, Ekron Tsingrang yangchinü tsicho tsü, hütsü khunü, nü yüpchoba yüpji hilanü, nü müsuronung e nü, nü hilanü sünung e nü pü, hütsüta yocho. Ko hütsüta yocho te aro sa ko hütsüri sü, asüba tikehcho e, hiba king tsü sobicho, münya müshingpo. La anyimianung, hi khunü ihsa khyang nyichehsohba, chünyelang ihsa yutsürüti, akang la thingkhang la. Tsingrangba-nü, ihsa yutsürüti, hütsüri sü Tsingrangba-nü, khütang tsungti khümcho Tsingrangba-nü müwajüre. Tsingrangba-nü müwajüre, ihsa Sunday la ronung, achiplung ronung, mübünung, tanye khode dire ihsa kukhila. Suro mütsa, tsanang mütsa, lang khüdu, atranung khüdu müto khangla. Ihsa fasten wü Tsingrangba yangchinung mah pü khangla. Ihsa khürüla tsürüsü jadu, jadu ularüti yangchiwüchoba, zimong zishirüti yangchiwüchoba. Khürüla Hindurü Tsingrang yangchiwüchoba, Assam lang sü chowü khangchoba. Khürü experience hako sila zero pümnung ko. Khürüla mongrüti yangchiwüchoba. Oh, mo, ihsa Christianrütinü, sü reverend tinü, pastor tinü, mong hütsü tsauba. Hütsü yangchiwüchoba sü lile ko. Ko hütsüta Tsingrangba akang liba Tsingrangba chah ihsa yutsirü pü Christian khüdunü Tsingrangba müyangchibo. Hütsürü yangchinü wükhang khüta thsa ko Tsingrangbanü nührü atsa thsa kyangjünung. Khüta thsa ko Tsingrangbanü nü khyang tsü kutsüp yokpajünung. Tsingrangbanü ihsa akang la, ihsa kukhi la, ihsa tsutpu la sü asüba sü chongcha sü phamüling rojüba sü. Kümüteo ihsa mii hiba king hi kyo ihsa tsü tsimi yacho thsa. Ihsa tsü Tsingrangba müyangchibo apa zimong zishiro king yangchirü chocho thsa. Hütsünü chünye tinü ihsa hütsüri apüm nengdang khode Tsingrangba jingte münyi nyingchonungba, münyi yangchinungba nengdang dangkhidangnangba yurünang hütsütade ihsa fü shisho, ihsa fü müle mütsacho nengdang du mah, parü müpsehba nengdang du mah. Tanye hiri apüm ihsanü mümüdhebo Tsingrangba pehjübo apa Tsingrang yangchinü rüchirü khangla hütsüri nengdang mii ihsanü Tsingrangba te kihchinungba, ihsanü Tsingrangba te mülangchinung hütsüri tsimi choba. Zimong zishirüti yangchinü alangthsarü zi thsarü choba, alangthsarü jadu thsarü choba, hütsüri yanglang du rü choba, Tsingrangba müyangchiba, hütsüri nengdang Tsingrangba khyang mülang pehjüng. Asübanü ro ihsa kukhi, ihsa akang müchedinü, Tsingrangbanü mülang pehjüngba ihsanü yonungba, yutsirütinü yonungba tsü khütang atongde lile. Thali desü, anyüuba yangthsarü, mükibo anyüh arüh thüre müryala tingkhangla, hütsüla sü ihsanü thali another king khüdu ihsanü ngunung. Yangthsarü khüdu aneng, Josiah. Josiah hi tsü anyemüyanung khüdu abi kang keh thsadenü abi king thsanungba, yangthsa thsanungba abi throchehchoe. Hütsüba khanglang abi akang, kang sangrebo khüdu tachi abinü yangthsa thsachoba. Anyemüyanung. Abi azarü khüdu du tanye süla abinü azadenü Tsingrangba khyang akang khaku chünü liba khüdu thsacho. Acho tsü hiba Josiah hi khode abi Juda yo king thsayachonang hütsütade Jerusalem yo temple, excuse me, Jerusalem yo temple renovate thsayade hütsüla priest khürünü, bebürüti khürünü tsü scroll tsü ngucho. Hütsü Tsingrangba yu choyonü liba, thranü liba, hiroh-i sü lonü liba scroll khüdu ngucho. Ko hütsüba scroll tsü bibko khangla king la yangla hirocho. Hütsüde king nü Shaphan bo khanglang abi yo, abi jingte nguchirü khüdu licho. Hütsü khyang tsü lechebo khi sokcho. Khode hütsü tsü lechebo khinü yochonang hütsütade arüh turü jümürüti shangnü shang anyüh le thsamirochoba. Tsingrangba nyümnü tsürüsü, Tsingrangba mükhi müchorochoba. Hütsü münyi nganü. Adela arüh li, Juda li du mah pü, ali du mah pü, anyitsarü mii. Nyitsarü ali apüm tsü changchanung, achangba tsü Tsingrangba yo, hütsürüsü, rilong tsü, ronung ye pü khangla tsüla tsü thranü licho. Hütsüba tsü khode khi chobade yuchichonang hiba King Josiah hinü, abi yo king yangthsarü yo jingkya tsü mii abinü pongcheh pehjireba. Pongcheh pehcho abi yo hütsürüsü king yo robe, hütsürü lechehnü abinü renü pehpü abinü ali suchireba. Ali la sunü abinü trah lungri meshichireba. Hiba Josiah nü. Abi king khüdu tanye, hütsüba king pümji lanü chüroba king jingkya apüm throcheh pehpü khangla abinü Tsingrangba te anyemüyanung trahnü tsürüsü rükhi rünang Tsingrangba te dangkhidangnang khyüchireba. Dangkhidangnang khyüko abinü trahko Tsingrangba te yodu yodu kihchi yanglih la mülang pehjüng, mülang pehjüng pü khangla abinü kihchiko, kihchiko ta hütsünüsü amüsi mükyang. Abi mülung nyüp, acho tsü abinü, abi yo high priest, tsü khürü throcheh, arüh nyitsarü münga throcheh pü khangla prophetess khüdu, Huldah pü licho, kyungkurü khüdu, prophet khüdu licho, ani tsü tsürüsü Shallum, abi Jerusalem temple la nguchiba yo nyitpü. Hiba prophetess yangla müdhecho, prophetess yangla müdhecho pü khangla. Cho, Tsingrangba chahnü alalingba khenyale, hütsünü wüpü khangla hiba prophetess ti tsü tsingdhing pü yode, hiba Huldah nü tsürüsü messengers ti, yusirüti te yocho. Yujeba, abinü khe, khide kheba yuchiko, ko hütsüroh-i tu yujeba tsü Tsingrangba rilong ronung e nü. Tsingrangba rilong tsü ronung tikehnung e. Tanye süla, abinü yangthsarü jingkya apüm pehjüpü, ali sunü abinü dangkhidangnangba tsü Tsingrangba-nü yuchiko reba, anyemüyanung e. Abinü aikyo kangnü humble thsa, aikyo kangnü ali sunü abinü rükhi rünang trahba tsü Tsingrangba-nü yuchiko, abi yo prayer, abi yo dangkhidangnang answer thsako. Hütsünü, wüpü khangla King Josiah te tsü yong, abi akang lide hiba achangba tsü anütsünü müngusohnung e nü pü khangla, wüpü yong pü khangla yocho. Cho anyemüyangnung. Hiba achangba Tsingrangba rihlong tsü Josia akang lede mütikehsohcho. Ta Josia khode Tsingrangba-nü yochore sü abi alimih lanü abi nguchi thümnü sotsicho hütsüba khanglang tu tsü hiba rihlong tsü rochoe. Hütsünü hiri azengtacho la khode sü thingrünang. Isaiah 45 arüh 5 la sü yochore sü Tsingrangba-nü yochore. I am the Lord. Ih tu tsü hütsüri sü, ih tu tsü Tsingrang lile. Hütsü nührünü apa Tsingrang chah tamüpanü, apa Tsingrang chah talonglang, ta yutsingpü khanglang ihsa te yuchoba ihsanü ngure. Amüyula hütsüri sü Tsingrangba te ihsa petition of prayer. Hila khode sü thingrünang, hiba petition ihsanü khürü, khübi ihsanü lango khuku tsüta khangla shiti thade government khyang sü process sü. Alang thare khuku la sü sü jüre. Hütsüri sü tsü kyo Tsingrangba chahnü ihsanü khenyeba, ihsanü mükhyaba, ihsa lasih king la mükhyaba, hütsüri chingnü dangkhidangnangba, amüyula. Hi khode ihsanü thingrünang, Tsingrangba-nü, Tsingrangba te dangkhidangnangba, hi tsü tsüri sü, ihsa khübi yochore, abi khyang ahechi tsüba, athichi tsünü yoba dangkhidangnangba khüdu, anengse tsüba khüdu, mülang yangchiba khüdu, thali te sü Tsingrangba te ihsa yo tsüta chingba yo, hütsü dangkhidangnangba. Achotsü, hila khode, Samuel, akhudiba Samuel arüh chapter 1 verse 15. First Samuel chapter 1 verse 15 tsüla khode thingrünang. Atüarüti la Bible study kyonü rocho tsü khütang tsitsan müthenü lile, Samuel wa khüdi tsü. Hila khode ihsanü thingrünang, chapter 1 la ihsanü khode khinü ronang tsütade, kyungkura aneng khüdu Hana pü khanglang licho, abi tsü, hütsü second wife, ko abi tsü azarü mühle. Ko ani yo first wife nü abi khyang mütsa münye, münye tsünü licho, kanyale abi tsü. Hütsüpü society nü sü abi tsü, oh, abi la te la azarü mütsabai, asümüsübai, hütsüri sü choki chola tsünü münye tsünü tanye. Hila khode ihsanü thingrünang hiba Hana hi amübükulang anyanya müto wüchireba anyemüyangnung. Anyanya müto amübükulang wüchoko Hana-nü hütsüri sü. Ihsa sürü tikehcho atikehrünü müdhenung ya. Khode ata tsünü turü süko, mahla ihsa jünirü süko, ihsanü müinü leba nyitsarü sotside. Yuva müchüro koba, pelanü müchüro koba, trarübai, tanye ape tu mükhachürüba, yuva müchüro koba. Ha ihsa khübi khürü lungrirüte, ihsa yuva la müchüro koba, ape la mükhachürüba, ape la lerüba, tanye müyuchürüba. Hütsüko hiba Hana hi, hütsüba bikhyala Tsingrangba te, abi lungrirü, abi khürü, abi mükünyangrübanü, Tsingrangba te wüpü, abi yuva tsü müchüro korüba. Ta lasih apüm ronanü abinü tracho, abi tu lüplüpnü abinü tranü. Lungrinü Tsingrangba te trayade, hiba Eli bebeba. Even the priest, bebürü Tsingrangba dikehrü khüdunü mii, abi khyang misjudge thsacho. Misjudge thsacho abi khyang tsü. Anyanya müto kyungkürünü tepü yongkha yongpü müchapü hila ropüm ropüm la, abi khyang mütichichoe. Tanye süla verse 15 la thingkhang la, Hana-nü reply thsaba tsü, ih mümücha, ih Abüdongrü ih mümücha. Ih yongkha müyong, ih lungri se dangkhidangnangre pü khangla yocho. Ih yongkha müyong, ih lungri se dangkhidangnangre. Ko Abüdongba te ih chongcha, thochachi ngusohre reba cho. Abüdongba Tsingrangba te ih yo chongcha, ih yo atsairi apüm tsü thochachi ngureba mah, ih yongkha müyongnü pü khangla abinü lalingchoe. Hila, hi azengtacho la ihsanü thingde, Tsingrangba la God is omniscient, our God is omniscient. Abinü ihsa lasih yongla, ihsa yo inner thoughts tu liro, ya tsü apüm nguba Tsingrang tsü abi lile. Ihsa pelanü chüronü yuva müyonye, mahal tasenü khung müdangkhidangnangnye. Yuva müchüroba silently ihsa kheba dangkhidang thsayo pray thsaba tsü mii, abinü yuchire, abinü answer thsare, ba ihsa Tsingrangba tsü. Romans chapter 8, verse 26 la sü yocho kyo. Ihsa chongcha phamüling khurade. Ihsa lanü tanü phamüling te khüpili ihsa confuse thsareba. Khe yu ko Tsingrangba te yonung nü, khe ko yonung nü. Ta ihsa atra la trareba, alongri la longreba, müsi thsareba. Ta hütsütade, amnü amüsanü ihsa khyang troreba cho, yutsürüti. Ihsa yuva khütang confusion nü lide, ihsa longri rareba, müsi thsareba, Tsingrangba te trareba, nüshi kichoreba. Ta ihsa yutse, hütsü sentence, words, müchüro khode thsalanye, amnü amüsanü ihsa khyang trore. Ko hütsüri yutsürüti dangkhidangnang tsü tsürüsü. Tsingrangba-nü yuchichere pü khangla yonü lile. Hütsünü. Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang lalingcheba tsü occasion, special occasion la tu mah. Tanye in every occasion. Apüm la. Occasion apüm la, bekhyah apüm la, ihsa tu situation to go through thsayaro hütsüri apüm la Tsingrangba-nü ihsa yo dangkhidangnang tsü lalingchere, ihsa yo dangkhidangnang tsü yuchichere. Ko hiba azengtacho khunü, hütsürüsü, ihsa te yoba, Hebrews chapter 4 verse 12 la sü yoba tsü lile. Hütsünü Tsingrangba-nü ihsa yo desires, ihsanü khenyeba, ihsa müruba, hütsüri apüm khenyale. Müdhele, hana azarü khenyicho mah ta, azarü mükhyase müruse abinü, yuva müchürobo abinü last nyongnang trah dangkhidangnang yacho, Tsingrangba-nü a last nyok shu nguko mah do. Yochi ngucho tsü Tsingrangba-nü abi khyang müwajüko mah do. Akhanglang la, ani yo first wife, atsurü adrong liba tsüla khüdu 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 so tsicho. Hütsüba khanglang atsurü müliba barren hütsü khyang azarü nümüsubo. Azarü khüdu tu Samuel tu nümüsucho du mah ta nyi adrong nümüsuchireba nyi münung azengtacho khunü yoba tsü. Hütsüba khanglang hütsü Samuel tsü tsü Israelrü history yola tsü, hütsürüsü abi tsü prophet, azikehrü khüdu Tsingrangba te face to face chotaba khüdu thsacho. Hütsüba khanglang judge mii thsachireba, yukharü mii thsachireba, ani münung. Tsingrangba-nü tsü ihsa dangkhidangnang, khodesü tsürüsü, münyicheba müthsare ihsanü tu lasih khang true yujeba Tsingrangba te yu khangla. Jisu Khrista akang la khode ihsanü ro thingnü, Jisu Khrista hiba limih la lide. Jisu Khrista mii, abi tsü ihsa kyo. He also faced difficult circumstances. Na, ihsa tu mah mah tu Jisu Khrista mii. Abi yo difficult circumstances ti khode abinü face thsaro, khode shiro, hütsütade abinü azonglang tsü shang würereba. Abinü azonglang tsü shangnü wünung abinü mükhotonung Au Tsingrangba te dangkhidangnang khyürereba. Au Tsingrangba te abinü lede dangkhidangnang khyürereba. Matthew chapter 14 verse 12 la sü yoba tsü. Abinü abi yo multitude ti yangtapcho ko hütsüri apüm tsü kulang tsisohcho. Kulang tsisohba khanglang la. Nyitsarü te abinü thali azonglang tsü khütachireba. Azonglang tsü khütabo abinü Au Tsingrangba te dangkhidangnang khyüchireba. Matthew chapter 6 verse 46 la sü tingkhang la tsü. Abinü hiri abi yo monoti tsü kulang tsisohcho. Hütsüba khangla abi müling, mütsingcheh nayingnü wünü abi dangkhidangnang khyüchireba. Luke chapter 6 verse 12 la sü tingkhang la tsü la sü ihsanü ngure. Abinü hütsürüsü, abi yo monoti pehjüba khangla abi müling, anaying mütümlang wübo dangkhidangnang khyüchireba. Ko dangkhidangnangba du tsü hiba Jisu Khrista tingkhang la early morning abinü dangkhidangnang khyücho, nyethong la mii, nyitsarü te ama mii, ama yong tsü sü ihsa la kyashang yeberba, ta nyi ama yong tsü sü abi la dangkhidangnang khyüchireba, ani münung, Jisu Khrista kang la tsü. Ko abi dangkhidangnang khyüba tsü tu, Au Tsingrangba te chotareba, ihsa amünyirüti nengdang, ihsa müyurü nengdang, nyitsarü nengdang, hütsürüsü chota kihchichichoba hi tsü ihsanü ngure. Hütsünü Bible khunü, ko Jisu Khrista khunü sü ihsa khyang nyichehsohba, ihsa dangkhidangnang hi tsü khütang tongtile, ko dangkhidangnang la, khütang tasizile, ko dangkhidangnang la ihsa yutsirü, akang la dangkhidangnangba hi müzanung, hütsünü Tsingrangba khyang, ahe chatichi tsü dangkhidangnangnung sü khütang atongte, Tsingrangba khyang anengse cheh dangkhidangnangnung sü khütang atongte, Tsingrangba te ihsa mülang münyi yangchinung sü khütang atongte, ihsa palu kukhi nengdang du mah ta nyi shangnü shang ihsa turü jümürütinü thsa miroba, hütsüri apüm yangchinung sü khütang atongte, Tsingrangba te ihsa yo tsüta tuliro tsü chingnung sü khütang atongte, shangrü nengdang sü, aparü nengdang sü, kihchichinungba tsü khütang atongte, hütsünü chünyelang, ihsa yutsirüti, ihsa yo dangkhidangnang kheta shi tsiyaro, nü yo dangkhidangnang kheta shi tsiyaro. Ihsa prayer center lang khübila naying te ihsa shang müyangre party thsarü chidi tiula zabo, set aside thsaba ihsa wübo prayer center la mii, wübo pray thsaba. Jisu Khrista la abi khütang tsürüsü, ashangrüti yolanü, monoti yolanü abinü tsürüsü, ranganü bekhyah adrong la tsürüsü, abi isolation prayer mütamti la wübo abinü pray thsachoba. Na, he went into the mountain to pray. He went into the isolation for prayer. He went into the private place to pray. Hütsü, parümbaroba, müzüroba mütamti la wübo dangkhidangnang khyüchoi. Hütsünü yutsirüti ihsa, chünyetinü ihsa yutsirüti chakangkang hi, ihsa lithro yo nü thangkehchachoro ihsa dangkhidangnangba kang khüdu lile. Hütsünü, hiba kang hi, thali chünyelang tikehbo ihsa sü dangkhidangnangba la nyichehnü tsürüsü, nohlüm khyünü wübo kang changkaro tela, Tsingrangba-nü nührü kukhi khyang, nü khyang sü, tsürüsü dangkhidangnang, nü yo dangkhidangnang lalingjükoba tsü, yuzi thsachinung tsü, ihsa dangkhidangnang la, la müküpnung nü pü kang hiba yukhunü changdare, Tsingrangba-nü yuchirü pü müwajüsong, ihsa müchangnü, dangkhidangnangnung, Tsingrangba te nünü tu yonyüro, hütsü yoba bekhyah thsanung nü, hütsünü, Tsingrangba te anyingchotaba, ihsa dangkhidangnang mükhyübo, adela chonu hi, May chonu thamreba ade, atu zitu June zeronungba. Dangkhidangnang ihsa calendar la chonü lile, ta nyi dangkhidangnang mükhyübo roya khangla mülang chinung. Ta sho mülangtinü, dangkhidangnangba la, ihrü kukhinü sü nohlüm khyünü, ichi thre la nyinü sü, ihrü tsurünü sü nohlüm khyünü nungba. Ihsa Tsingrangba te sü anyingchotaba yoba, müchang dangkhidangnangnü achiblong tsü la kangtire.